Ia, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le isi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le Moli o le Ava. Faatalofa atu i paaga masani o le tatou polokalame, ia e le gata i lea o i latou uma o lo o mulimulitaia tatou polokalame i Aso Tainai taitasi. Ia, viia le Atua, faatalofa atu i auauna a le Atua, e le gata i lea o le faatalofa faapitoa i lana auauna ia Pastor Mike, ia ma le pulega a le Global Kingdom TV Channel, ia atoa ai foi ma le faipaaga i Maleaosi TV. Ia, viia le Atua, o laolao ua tapena e le Atua, tatou te faapena ona mafuta ai i le upu a le Atua, maua foi se feau faamalosi mai le Afioga a le Atua, a o se faamanatu, a o se luitau, ia a o tatou i ai i le folauga ma le tatou savaliga. Viia le Atua. O le a ou faia se tatalo, tatou agai foi laia i le Afioga a le Atua. Tama faamanuina lou E lelei, e lelei, e lelei lava la afio, o le paia o Isaraelu, o Ieova o au, o le fai mai e le tulimoe, e le vaivai lava. Matou faafetai, faafetai ua toe maua le isi feiloaiga i lenei afiafi. Faapena ai ona faaaogaina so matou ola faatauvaa, mea faigaluega o le upu moni ma le talalelei aua agaga mo le Malo o le Atua. Talo, faamanuia i le alu o le upu i lenei afiafi, faamanuia se loto, faafeiloai se manaoga. Faauu mai oe i le mea faigaluega, faauu foi i le faafofoga maimoa a ou tagata i tafa e fia o lenei atunuu o Samoa e oo lava ia i latou o lo o lala ma papaaao i atunuu i fafo. Faapena ona i ai lou agalelei i lenei afiafi, Suafa pele o Iesu. Amen, amen. Ia, viia le Atua. Toe faatalofa atu le tatou polokalame o le Moli o le Ava i lenei afiafi, so o se tasi o lo o faapena ona au atu ai le auaunaga matagofie a le Global Kingdom TV Channel. Ia, viia le Atua. O lenei afiafi faapena ona o tatou faaaogaina le Esoto, Esoto mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 8 seia faapai i le fuaiupu mulimuli o le mataupu, fuaiupu e 16. A o lea o le a faapena ona ou faitauina. Fai mai le Afioga a le Atua, Ona omai lea o Amaleka e tau ma Isaraelu i Refiti. Ona fai ane lea o Mose iā Iosua, Inā filifili ia mo i tatou tagata tou te o e tau ma Amaleka. O a taeao ou te tū ai i le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lou lima. Ua fai foi e Iosua faapei ona fai ane o Mose iā te ia e tau ma Amaleka. Ua o aʻe foi o Mose, o Arona ma Huro i le tumutumu o le mauga. A sisii i luga e Mose lona lima, ona malo atu ai lea o Isaraelu, a tuu foi i lalo lona lima, ona malo mai ai lea o Amaleka. Sa mamafa lima o Mose, ona laave lea o le maa ma tuu i ai i ona lalo, ona tietie ai lea o ia, a o Arona ma Huro, na la taofi i luga ona lima. O le tasi i lea itu ma le tasi i lea itu, ua mau ai ona lima ina seia goto le la. Ua lafoia foi Amaleka ma ona tagata e Iosua i le pelu. Ona fetalai mai lea o le Alii iā Mose, Inā tusi ia lenei mea i le tusi e fai ma faamanatuga, ma ia faamatalaina i taliga o Iosua, auā ou te matuā soloia esea le faamanatuga iā Amaleka i le lalolagi. Ona faatū ai lea e Mose le fata faitaulaga, ma faaigoa ai, O le Alii o lou tagavai o ia. Ua ia fai ane foi, auā na sii lona lima i le nofoalii o le Alii, e tau e le Alii le taua ma Amaleka i lea tupulaga ma lea tupulaga. Haleluia! Faapena ona faaaogaina ia le fuaiupu lea e 14, fuaiupu e 14, e aumai ai le autū o le feau i lenei afiafi. Ia faapena ona matua soloia esea Amaleka. Ia tineia Amaleka ma faaumatia Amaleka, ia aua lava ne i toe manatua Amaleka i luga o lenei lalolagi. A i ai se isi mea taua i le malaga lea o Isaraelu ina ua o ese mai Aikupito, e i ai le mea muamua na tusi po o vaega o tusitusiga muamua a Mose na poloai e le Atua. Tele na tatou fai mai na muamua le tusi o Kenese, ae o vaega ia faatoa maua e Mose ma faapena ona tusia i lalo, ina ua taunuu ia le le auauna a le Atua i luga o le mauga a faatulaga i le tusi o Esoto, o i i le mataupu e 19, 20 faasolo agai luma, o lo o faapena ona i ai ai le taimi na mafuta ai Mose i le paia o le Atua i luga o le mauga o Horepa, po o le faaigoaina foi o Sinai. A o lea i ai i i le mataupu e 17 vaega muamua na tusia e e Mose, ae le i taunuu i le mauga o Sinai, lea i i i le mataupu e 17, ina ua fai atu le Atua iā Mose, i le fuaiupu e 14, inā tusi ia lenei mea i le tusi e fai ma faamanatuga, ma ia faamatalaina i taliga o Iosua. Haleluia! E i ai taimi e fai magalo ai ia tatou le upu a le Atua ae moomia ona faamanatu. A i ai se isi auala e moomia ai ona manatu mea na faia e le Atua, mea ua folafolaina e le Atua, e faia i le taimi nei ma le lumanai, e tatou te toe foi i mea na tusia e auauna a le Atua tai pei o Mose i le nuu o Isaraelu, ia ma le Tusi Paia atoa, Tusi e 66, ua tuulima mai e le Atua mo so o se tagata ina ia faitau, faalogo ma fai. Haleluia! E i ai le taua ina ua faapena ona faaautuina ia le feau i lenei afiafi, faaumatia Amaleka, ia faapena ona soloia esea le igoa o Amaleka, gaioiga a Amaleka, o Amaleka mai luga o le fogaeleele. A lea tatou te maitau ia e i ai sona taua. Fai mai i le fuaiupu mulimuli e 16, Ua ia fai ane foi, auā na sii lona lima i le nofoalii o le Alii, e tau e le Alii le taua ma Amaleka i lea tupulaga ma lea tupulaga. A i ai se isi taua e oo mai le taimi lenei o lo o tau pea, o le taua ma Amaleka. Mulimuli ou pai ai i le itu lea e tau faapupula le vaega lea. O le fesili, o ai le autau o Amaleka? O le autau a Amaleka ma tagata Amaleka e tupuga mai ia Amaleka le igoa o le tagata. A o le fesili foi la, o ai e tupuga mai ai Amaleka? A sue le amataga o le tupuaga o Amaleka, e sue iā Esau le uso o Iakopo. O le uso lea o Iakopo na faapena ona nanau i mea o le tino, na ia faapena ona lafoaina ai lona tofi, Esau, ma ia faapena ona maua lona atalii ma faaigoa iā Amaleka. Lea la e faapena ona molimauina ai le tupu ae o lenei tama o Amaleka ma tupuga mai foi tagata Amaleka mai i lea tama, e foliga i lo latou tuaa o Esau, e gaugau i mea o le tino, e gaugau ma tuuinanau e na o mea e faamalie ai tuuinanauga o le tino, na ia lafoaina ai lona tofi ona o le manao i mea o le tino e faamalie ai lona manava. Ae o lo o faapena ona molimauina ina ua taua e le tusi o Eperu, na toe foi mai Esau i lona tamā o Isaako, ma toe augani i lona tamā ma loimata, na ia matuā saili, na ia matuā tagi ma susū, tagi leoleoā i lona tamā se i faapena ona faamanuia iā te ia, ae fai mai, pagā lea ua le mafai ona ia maua. E le mafai ona e maua le faamanuiaga pe a e teena ma lafoaina le tofi. O le faapogai o le manuia, o le maua o le tofi. Lea la e taua ia i tatou o le taua o lenei tala e toe faatepa ma toe faamanatu ma toe faamalamalama mai le taua ia i tatou ma le savaliga lea tatou te i ai. Fai mai, a o agai mai Amalek, ia, ia Isaraelu, ua ese mai Aikupito, o le ata o le lalolagi. Sa nofo pologa Isaraelu i le 40, 430 tausaga i lalo o Farao o le ata o le tiapolo. Na faapena ona o latou aai i le mamoe o le Paseka, na poloaiina e le Atua Mose, Mose i ulu o aiga e latou te fasi ma tunu ma o latou aai ai i le po ma sauni e sopo ma faapena ona o ese ma sauni e faapena ona o atu i le nuu ua folafolaina e le Atua. O le ata lena o le faaolataga mo Isaraelu, na laveaina ai e le Atua Isaraelu, a faapena foi ona tatou molimauina, ua uma ona latou sopoina le sami ulaula, o lea ua o latou agai mai le ala, toeitiiti o latou taunuu mai i le mauga o Sinai, na faapena ona aveifo ai e le Atua le Tulafono, a o lea ua faapena ona agai mai Amaleka e fai ma faalavelave i le nuu o le Atua, e fai ma sasa i le nuu o le Atua. A i ai le taua, se i ou faitau lava le Teutonome lea tatou oo ai i nisi vaega taua. Ma e sue le Teutonome lona mataupu e 25. Teutonome lona mataupu e 25. O lo o i ai ina i le mataupu lena le taua o le mea o lo o faamaonia ai e le fetalaiga a le Atua ia le mea na fai e Amaleka ma le finagalo lea o le Atua e faapena ona faia i Isaraelu i luga o Amaleka. Mataupu e 25, fuaiupu e 17 i lalo i le 19. Fai mai le Afioga a le Atua, Ia e manatua le mea na faia e Amaleka iā te oe i le ala, ina ua outou omai nai Aikupito, ina ua faafetaiaʻi mai ʻo ia iā te oe i le ala, ma ua na fafasi i ou tagata, na mulimuli, o e na vaivai uma na mulimuli atu iā te oe, a o lailoa ma le lavā. E le i mataʻu foi ʻo ia i le Atua. O ai lea e le i mataʻu i le Atua? O Amaleka. Leaga na logotala Amaleka i le Atua lea o Isaraelu i le mea ua ia faia i Aikupito ma Farao ma ana autau, na teu e le Atua i le sami ulaula, leai se isi na toe foi i le aiga. A o lea fai mai, ua le matatau i latou i le Atua, e ui ua o latou iloa le upu. Fai mai lea o le 19, Pe a oo foi ina avatu e le Alii lou Atua o le malologa iā te oe, i e o ita iā te oe uma lava o e vagavagai iā te oe, i le nuu ua ou foaina mai e le Alii lou Atua iā te oe e fai mou tofi o Kanana, ia fai mou lava, ia e soloia esea le faamanatuga o Amaleka a i le lalolagi, aua lava, aua ne i galo iā te oe. Lea ua faalua ona faaaoga e le Atua le upu lea iā Mose, Mose iā Iosua ma le autau a Isaraelu, e tatau ona soloia esea le faamanatuga o Amaleka mai luga o le laueleele. Fai mai, e oo lava i le taimi tou te tuvae ai i Kanana, i outou faia le mea lea iā Amaleka, aua ne i galo. A galo isi mea, aua ne i galo lava le mea lea. Lea la se i tau faalatalata mai ia tatou le taua ma le aoga o le feau o lo o faapena ona i totonu o le o le Tusi o Esoto, ma aumai foi e Mose i le Tusi o le Teutonome e faasino ia Amaleka ma lana mea ua fai. Lana mea sa fai ina ua agai mai le nuu o le Atua. E le i fia tau Isaraelu, ae ona ua faapena ona faafetaia'i ma puniala ia Amaleka i le nuu o le Atua, lea la na poloai ai loa e Mose Iosua, fili le autau, uu le pelu a le tagata, sauni e o i o e tau ma Amaleka, a o matou ma Arona ma Huro o le a matou o i le tumutumu o le mauga. O le a faapena ona sii le tootoo ma faapena ona faailoa i le autau a Isaraelu o lo o taimua ai Iosua le taitaiau, o lo o faaata mai i Iesu Keriso, o lo o i le autau a le Atua, Isaraelu, a aumai foi sona ata ia i tatou i le mea moni lea tatou te i ai, o Iesu ia i tatou o lo o taitaiina i tatou i le autau a le Atua. Aisea? Leaga o lea ua i ai Amaleka ua faapena ona faafetaia'i ia i tatou i le ala. A o le taua lea i o tatou maua, o le Amaleka lea e faailoa mai i i le Tusi a Esoto, Teuteronome, Tusi o le Feagaiga Tuai, Amaleka i le tino, Amaleka o tagata na faapena ona tupuga mai ia Esau, na o latou faapena ona suesue avanoa e faaumatia tagata o le Atua o lo o i ai folafolaga a le Atua ma le aao o le Atua ma fofoga o le Atua, leaga e faaigoa o le i'oimato o Ieova. A. O le faaata o lo o faailoa mai ai mo tatou i le taimi lenei, leaga lea e taua e le upu a le Atua, e fai le taua i tupulaga taitasi. Ua uma la le tupulaga lea, a o lea ua oo mai i la ta tupulaga. O ai le Amaleka lea e faapena ona faafetaia'i ia i tatou i le ala o tatou i ai i le savaliga faatasi ma le, ma le Atua, ma le autau a le Atua, ma le aiga o le Atua, tatou lea ua taua o tagata o le Ekalesia a le Atua, tagata faaolaina, tagata ua vavaeseina mai e le Atua mai le lalolagi, tai pei o Isaraelu i Aikupito, ma lima o le tiapolo, tai pei o Farao a o i ai Isaraelu. O le ata o Amaleka i, o le ata o le tagata tuai o lo o i totonu o le tagata. O le natura agasala. O le natura lea e faapena ona fai ma faalavelave i le tagata o le Atua. O le fili le i totonu e tetee i le Atua, e faasagatau i le Atua, e le usitai i le Atua, e le sauni e anaana i le upu a le Atua, e fetuiai lava ma le Agaga Paia o le Atua. O le natura agasala faaigoaina e le Aposetolo o Paulo i le Feagaiga Fou, the sinful nature, the carnal man. Lea la e taua ia i tatou, ona o tatou mataituina le Amaleka lea, a i ai se fili e le tuua i tatou, e faasagatau i le Atua ma mea tau le Atua ma le finagalo o le Atua ma folafolaga a le Atua mo i tatou tagata o le Atua, o Amaleka, le natula agasala lea i totonu o le tagata, leai e le o taua. E le o tatou lea ua taua o le tagata fou. O le tagata na ua taua o le tagata o le Atua, tagata faaolaina, o le tagata fou fai mai ua mavae mea tuai, faauta ua faafouina mea uma. Lea e taua ai leaga o Paulo na e faapupula le taua lena i o i le Roma mataupu e 7, sau se taimi pai ai le faitau. O lea tatou te i i le amataga lea ae ia e taofi le le aoaoga taua lea e faaauau le taua lea i le augatupulaga ma le augatupulaga ma le augatupulaga. A faapea la na e faalogo i le vaiaso lea na tea i le feau lea na faasoa atu mai le 2 Timoteo mataupu e 3, lea sa faasoa i ai, ae tilotilo lo totoa lelei i ai, lea la ua toe sue i ai e toe faitau le vaega lena. A o lo o faapena ona aumai ai e le auauna a le Atua le pupula ma le malamalama. Fai mai i le mataupu e 3, 2 Timoteo, fuaiupu muamua, fai mai, A ia e iloa e oe lenei mea, o ona aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. Okay? Auā e avea tagata ma e alolofa i latou ia i latou lava. A e tilotilo lelei la i ina, o aso faigata, ioe o lea e i ai le malo o le pouliuli na faamamafa ai le au faasoa i le vaiaso lea na tea, e ui e le i uma. Ae i ai ma le isi o lo o faapena ona lagolagosua i galuega a le pouliuli. O ai? O le natura agasala lea e nofo i totonu o le tagata. O le tino. E i ai ona tuuinanauga, e i ai ona manao, e i ai lona loto e manao e faapena ona faataunuu i le ola o le tagata ae tuu le finagalo o le Atua. Ae tilotilo lelei la i le lisi lea o lo o aumai i le mataupu e 3 lea, o lo o faapena ona faasino tonu ai i le tagata. O le o vaega ia e faailoa mai e Paulo i i, o faamaufaailoga e iloa ai galuega a le tino, po o tuuinanauga o le tino o le natura agasala o lo o i totonu o le tagata. O faamaufaailoga la ia, a o le faapogai, o le faapogai o le natura agasala e nofo i totonu o le tagata. Lea la e fai mai le upu a le Atua pe a aumai le feagaiga tuai, Tusi Esoto, Tusi o Teutonome, lea ua faitauna, Soloia esea, tineia, ia e fasiotia. A i ai la le taua, leaga lea na ou taua le mataupu e 7 o Roma. A i ai se isi tusi e faapena ona faamaonia, faapupula ma faapena ona faamaninoina le taua o le gaoioiga ua uma ona faia e Keriso, e ao ona o tatou lalago i ai ma faataua ona faaaoga, e faaumatia ma fasiotia ma tineia ma soloisea ai le malosiaga o le natura agasala lea. Lea la ua faitaua la ia le Roma e 6, a o lona fuaiupu e 6. Roma e 6, a o lona fuaiupu e 6. Fai mai le Afioga a le Atua, Ua tatou iloa lenei mea, ua faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai. O ai o ia? Iesu. Ina ia, ina ia faaumatia ai le tino o le agasala, ina ia le toe faapologaina i tatou i le agasala. Ua maua mai le galuega lea na fai e Keriso 2000 tausaga talu ai, o le taui ua uma ona totogi e Iesu. Ua uma ona faasaoloto i tatou e Iesu. Tau a o le ta faapena ona faatuatua i le galuega na fai e Iesu ma Iesu ma folafolaga a Iesu ma le lelei ma le taunuuga ua saunia mo tatou, o le auala lena e soloia esea ai le faamanatuga po o le manatua o Amaleka, galuega a Amaleka, galuega a le tino, tuuinanauga o le tino, a, mea uma e faasino i le tagata tuai e pei ona taua e Paulo i le 2 Timoteo mataupu e 3 fuaiupu muamua faasolo i lalo i le 5. E mafua uma mai ai le tuuinanau o le loto o le tagata. Na e taua le mataua e mafua mai le natura lea i totonu o le tagata. Na e taua le mataua, na e taua misa, na e taua le faamaualuga, na e taua le faitaaga, na e taua le tele o galuega uma na e lisi mai e Paulo, na o se vaega i ina. Ae o lo o faalautele mai le Kalatia e 5, faailoga vaaia o galuega a le tino. A o ai faapogai mai ai? O le natura le malolo lea e tetee i le Atua o lo o i totonu o le tagata. Tusa pe te faaolaina, o lo o e alu ma fealuai, feaveai le natura lea. E le mafai, le mafai. Ua i ai latou fai mai e mafai ona tuuvalavalaina le tagata mai le natura agasala lea. A faapea e mafai ona tuuvalavalaina, Faaaoga le upu faa-Peretania, annihilation. A, e le mafai ona annihilate a o ta i ai pea i le tino lenei. A i ai sona taua i le galuega na faia e Keriso ma sona lelei mo tatou e talia Keriso ma i tatou ua taliaina Keriso, o le faapena ona tineia o lona malosiaga, faaumatia lana, lona malosiaga. Leaga o le upu lena na e faaaoga e Paulo i ina i le Roma e 6 fuaiupu e 6, crucify. Our sinful nature was crucified with Jesus and by Jesus on his cross. Na ia fasiotia ai le natura agasala lea, nisi faamatalaga, na ia tineia ai le malosiaga o le natura lea. Ma e mautinoa lelei, sau le aso, sau le itula, e faapena ona le toe i ai ai le natura lea i luga o le lalolagi. Lea na ou talanoa foi i le vaiaso lea na tea ma pai ai i se vaega o le tulaga lea, a o lea ua toe faamanatu le itu lea. Mea na e ala ai ona fai mai le upu a le Atua, e le faaolaina e le Atua le natura lea o lo o i le tagata, na o le agaga o le tagata i le taimi e faafou ma faatu ai e le Atua mai le oti. Lea e taua o le tagata fou, a o le natura lea, e i ai pea le natura e fai ma faalavelave, o le a faapena ona tai pei o Amaleka lea i tua i le feagaiga tuai. Fai mai le upu a le Atua i le Esoto lea tatou te i ai, ina ua faapena ona iloa e Mose ua faapena ona agai mai Amaleka e tetee i le malaga ma le savaliga. Na ia valaau Iosua ma tapena le autau. A o lea o le a ou alu e faapena ona ou sisii ou lima i le Atua. O le ata o le pelu sa i le lima o Iosua o le ata o le upu a le Atua. O le pelu le faatauma ai. A o le pelu foi lea o le agaga o lo o taua e Paulo i le tusi o Efeso mataupu e 6. A o le pelu foi lea o lo o faapena ona taua o le upu a le Atua, e faamamaina ai le tagata o le Atua, lea e faaauau ona galueaiina e le Atua i le aso ma le aso. A o i, o lea e faailoa mai le taua faaleagaga o lo o ta i ai. I le taua o le tutū faatasi ai o Iosua ma lana autau, e o e tau le taua. Tatou te faaaogaina le upu a le Atua e tau ai le taua lea. Nisi faamatalaga, tatou te faaaogaina le upu a le Atua ua tusia e le Atua, tatou te faapena ona faia ai mea o lo o poloai e le upu a le Atua, ma ua folafola e le upu a le Atua, ua uma ona faia e Keriso, tai pei o le Roma lena e 6 fuaiupu e 6. Tatou te talitonu ai, ma o tatou tutū ai, ma o tatou usitaia, apply it in your life. Ua uma ona faatulaga e le Atua. That's the fact. A o lea ua aumai e le Atua e ao ona usitaia. We need faith to operate. And at the same time, molimauina le taunuuga lelei ua faamanuia ma faamalosi auina le tagata i le taimi e faapena ona tau ai ma le Amaleka lea. So e tofu lava la le tagata ma siana Amaleka o lo o fealuai ma feaveai, e fai ma faalavelave, e le o taimi uma, ae i ai taimi e faapena ona lagona ai lona leo. Ua aumai e le Atua mea ia te oe e tusa ma le folafolaga ma le savaliga lea tatou te i ai, tatou te le i taunuu i le nuu na folafolaina, lea tatou te i ai i le folauga faatasi ma Keriso, tai pei o Isaraelu a o i le malaga e agai i Kanana. Lea e faapena foi tatou i le tatou folauga lea i ai, ae i ai taimi e faapena ona osofai mai ai Amaleka, e sau e faailoa mai foi lona manao ia i taua, ma faalavelave, ma tineia, ma vaoia, ma faatuai i taua i le mea ua finagalo le Atua e ta te ausia i le savaliga. O le a? Matua faaleagaga. O le a? Pupula o mata faaleagaga. O le a? Malosi la i le agaga. O le a? O le iloa fetuunai ia, ia leo eseese tatou te lagonaina i le folauga lenei, le leo o le tino, le leo o le tiapolo, le leo o oe lava ia, le leo o isi tagata, le siufofoga o le Atua. E felegona'i i tagata leo ia pe a le mafai ona manu i luga i le tulaga o le pepe faaleagaga ma le ola i le tino, i le itu o lo o finagalo le Atua e ausia matua faaleagaga, malosi i le Atua. Haleluia! A o lea, paga lea e le mafaia na o le upu. Mafai na ta faitau le upu, mafai na e faapena ona tauloto le upu, mafai ona e faaaogaina le upu. Ae i ai le mea e le tatau ona misi e o faatasi e vaavaalua ma le upu. O le a? O talosaga e siitia i le Atua. Le upu e faapena ona o ta faitau, faalogo ma fai, e moomia ona o faatasi ma talotaloga, prayer, intercession, a. Ae o le tatalo e le gata e tatou te faia faapuluvaga foi ma o tatou tuu ai i le Atua, ae tatou te moomia ona faia i le faatuatua ma le talitonu. Fai mai lava le isi tagata, e ala ana tino mai mea o le tatalo. Manaia le talo, manaia le tali, ae a faamausali lelei le tali lena, o le tatalo e faavae i le upu a le Atua. A prayer that is in line with the will of God and that is driven by faith. E alu ai le tagata i le Atua leaga o le tatalo, it's a means to the end. O le mea faigaluega po o le auala, po o le mea e momolia le tagata i le mea o lo o i ai le Atua, ina ia faapena ona fai le finagalo o le Atua, ae tuu o tatou loto. Leai tatou te le poloaiina le Atua leaga ua i ai nisi ua oo i le extreme faapena, ua latou poloaiina ai le Atua ona ua latou iloa tele le upu ma ua latou iloa folafolaga a le Atua, ae galo ai. Leai o le Atua e faapena ona determine ina le tele o mea ma mea e faasino i le tatalo. Tatou te tatalo i le faatuatua, tatou te o foi ma le talitonu i le Atua, tatou te moomia ona malamalama i le upu a le Atua e taialaina a tatou talosaga. E i ai se faataitaiga? Leaga sa tatalo foi latou i le tusi o Iakopo. Maua se taimi e faitau le tusi o Iakopo. Fai mai, ua o latou tatalo i le Atua, ua latou faatoga i le Atua, ae ua faapena ona le tali le Atua i a latou talosaga. Mafua i se a? Leaga o lo o i ai le agaga o a latou talosaga, latou te faapena ona faamalie i o latou tuinanauga. Fai mai lea, ona taofi lea e le Atua le tali lea e magagao ai latou ia, leaga o le tali o a latou talosaga o le faamalieina o le tino, o le faamalieina o le tuinanau, o le faapena ona aumai o le viiga i le tagata. Ona fai mai lea o le Atua, No. Leai. Ua iloa le tali a le Atua i mea o talosaga, o le ioe, leai, faatali. Tolu a mea nga e tatou te iloa pe a tali le Atua i talosaga. Ioe, o le leai foi le tali a le Atua, o le faatali foi le tali a le Atua i talosaga. Ae o le taua lea tatou te maua i ia Mose, o le tagata na faapena ona manao e faatepa Iosua ma le autau, o le Atua lea o lo o faapena ona sisii ai ou lima. Fai ma sisii ou lima i le Atua i taimi e te tatalo ai i le Atua. Leaga o le ata o le tuusaoloto a le Atua, that is a picture of surrender. Surrendering all to Jesus. A ua iloa le aumaiga foi e le Tusi o Esoto o le nuu o le Atua ina ua o ese mai le va, o ese mai Aikupito, fai mai, na omai ma le lima malosi. O le uiga o le faamatalaga, sa i luga o latou lima. Sa omai ma le sisii o lima. Mafua i se a? Leaga na faasaoloto i latou e le Atua. O le ata lena pe a o tatou approach le mauga o Siona, le mea o lo o i ai le Atua, tatou te faailoa i le sisii o tatou lima. A i ai la ma le isi mea lea na i lima o Mose i le aso lea, o le tootoo, o le ata o le pule. Le authority na faapena ona tuu i ai e le Atua i luga ia te ia, a lea ua i o ta lima le pule e soli ai gata ma akarava, e oo lava i le pule e faapena ona soloia esea ai le faamanatuga o Amaleka i luga o le lalolagi lenei, ua faapena ona i o ta lima. Ae fai mai le upu a le Atua, ina ua aumai e le Teutonome 25, Ua iloa latou la e agai mai Amaleka e faafetaiaʻi ma faapena ona o latou fasiotia, ia a o i ai Isaraelu i le ala, o i latou o la e mulimuli mai tua. E le i fai mai na omai a o i luma. Le mea lea e i ai le ato laau a le Atua ma le au Sa Levi ma le aufaigaluega ma Mose ma le toatele o i latou la i le potopotoga tuufaatasi, a o i latou ia e motu i tua, ua i ai le va, ua i ai mita ua valavala ai i latou ma le potopotoga tele lea. A, fai mai o la e mulimuli mai tua, ae o lo o i ai foi ma i latou ua le lavava o la e pito i tua. O i latou ua faapena ona moomia ona malolo o la e pito i tua. O ai i latou ia pe a aumai ia i tatou i le taimi lenei? E kerisiano foi ia e fai mai ua alu le tele o tausaga o tatalo i le Atua. Ua tele lona taimi ua alu i le i talosaga ma fono tatalo ma semina e faasino i tatalo, ua faapena ona faitau faalima le Tusi Paia i tausaga taitasi. O le tagata ua leva na lotu i le tele o aso o lona olaga. O le tagata sa pese i o i le team, o le tagata foi sa lauga i le upu a le Atua, o le tagata sa faapena ona faaaogaina e le Atua, ae ua i ai le aso ua faapea ifo ai o ia, Manaomia sina ou malologa. Ua ou le lavā seia ou malolo laitiiti. O ia outou i le lotu. Faitau ifo ia e outou le Tusi Paia se o faalogologo. O ia outou i le fono tatalo, a lea la u tatalo atu i le fale. O ia outou e talai atu Keriso se i fai sina au malologa. Ua tele aso ua ou galue ai mo le Atua. Ua tele aso ua aga faapena ona ou faamaopoopo i le Ekalesia ma mafutaga tatalo, mafutaga tamā, mafutaga tinā, autalavou, aufaipese, o a uma mea e lau mai, fai mai, ae se i ou malolo, tuu mai au se i ou malolo. O le mea e na te le iloa, ua ia filifili i le mea e faapena ona tuu ai o ia i tua i o i le vaega la e mulimuli mai. Ua tuu atu ai o ia i le vaega lea e saili mai ai Amaleka e faapena ona lepetia. Fea na i ai Tavita i le taimi na faapena ai ona overpower e le sinful nature, the carnal man. Le a le taimi na faapena ai ona maua ai Tavita i le mea lea? Lau mai faavaitaaiga leaga o lo o i le upu a le Atua ae faia lava ma le ava ia Tavita, ae faaaoga le aoaoga e lelei mo tatou. Taimi a o i ai Isaraelu i le i taimi o taua ma le vaitau o la e tau le au le nuu o le Atua ma o latou fili, leaga o lo o agai mai le fili e latou te faoa eleele patino iā Isaraelu. O eleele ua folafola e le Atua mo Isaraelu. A tuu mai i le vaitau nei tatou, o, o, o vaega o lou olaga ua faapena ona finagalo le Atua ua faamatuu atu iā Iesu, e le tatau ona toe pulea e galuega a le tino, faataitaiga o lou mata, faataitaiga o lou lima, faataitaiga o lou vae. Fai mai Iesu, Afai o lou mata taumatau e fai ma e agasala ai, sali ese lou mata, se i tulou, ae o le aoaoga o lo o aumai na, aua le toe tilotilo i ai. Afai o lou lima taumatau e te agasala ai, fai mai, tipi ese lou lima, se i tulou, a o le taua, aua ne i e toe pai i le mea na leaga e agasala ai oe. Sili lou sao i le lagi ma le lima e tasi i lo le lafo tuuina o oe i le lepa afi ma lima e lua, ma mata e lua, ma vae e lua. A o le taua lea pe a tatou toe foi i tua i le feagaiga tuai ia Tavita, a o tau le autau, ua malolo Tavita i lona maota, ma faasavili Tavita i le afeafe aupito luga i le malū o le taeao ma le savili o le aoauli ma le afiafi, ae faateia loa o ia ina ua faapena ona vaaia Patesepa o lo o faapena ona taele. O le vaai! Galue loa lea o le natura agasala lea i totonu ia te ia e saveu loto, e faapena ona filifili e nanau ma faapena ona filifili e faataunuu lona manao lea i le tino. O le a le taunuuga? Lea ua tatou iloa, na faapena ona agasala Tavita, ma aluai ai Tavita ma faapena ona tusia foi le poloaiga ma le tusi i lalo o lona igoa ma le pule o lo o ia te ia, e fasiotia ai le toalua o Patesepa. Ua e vaai i le mea e oo i ai? Ua e vaai i le taimi e te fia malolo ai ma e faapena ona mulimuli mai, ma e faamaepaepa ma e faasavili, ae te le o i ai i le autau. O taimi e matua vulnerable ai le tagata i le natura agasala, leaga o avanoa na e saili mai ai le tino. Taimi e te faapena ona e faapea ifo ai, o la e seki lava oe. Faapea ifo ai, se i ou malolo, e tatau ia te au le malolo. E le o le fai atu e faapena ona le tatau le malolo i le tino lenei. We must be restored physically, revive le mafaufau ma faapena ona o tatou i ai i mea tau o retreats, ina ia toe maua le fuataina o le malosi e moomia aua le savaliga. Ae a e faapea ifo loa, o le a e fainofonofo le savaliga ma le taua faaleagaga, ae tutuli na o le tinā ma tamaiti i le lotu, ma le toe auai oe i mafutaga ma afiafi ma mafutaga tatalo ma le faitauina o le upu a le Atua. Ua iloa le mea e oo ia te oe, o le a e agaigai le pito i tua, o lo o faapena ona saili ai se avanoa o Amaleka, ma faapena ona faaumatia ma vaivai ai le toatele, ma fano ai le toatele. A o lea la tatou te vaai ai, fai mai le upu a le Atua, ina ua vaivai lima o Mose, na o ifo i lalo, na pauu i lalo lima o Mose. Sisii lava, ae lagona lava le vaivai ona alu ifo lea i lalo, fai mai, taimi na na manumalo ai po o lo o solomuli ai Isaraelu iā Amaleka, ua o ifo i lalo lima. Tatou uma lava e lagona le vaivai. Tatou uma lava o lea tatou te i le tino lenei. Gaugau lava i ai le agaga ae vaivai lava le tino. A lea na oo ai Peteru ma le ausoo, ina ua fai atu Iesu, nonofo atu i inei ma tatalo, ae o le a ou alu i la, ou te tatalo foi i lou Tama. Foi mai Iesu, faatolu lelei. O le a le mea lea e fai? Moe. Moe. Na amata ai talosaga ae iu i le moe. A o lea la e taua ia i tatou ina ua faapena ona aumai e le Afioga a le Atua le taua o le sisii o ta lima ma faapena ona vaavaai atu i le Atua. E i ai le upu a le Atua i i le muamua Timoteo, a o lona mataupu e lua, fuaiupu e 8. Muamua Timoteo, mataupu e lua, fuaiupu e 8, fai mai, O lenei, o lo'u mana'o ia tatalo o tane i mea uma lava, o lo o sisii i luga o lima lē agasala, ma ia lē ita, ma ia lē femisa'i. Haleluia! Fai mai, I will therefore that man pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. Vaavaai i ai. Ua aumai e le Atua le taua o le mea e ta te moomia i taimi e sisii ai lima. Ioe, e lagona le vaivai i le tino. A o lea e fai mai le upu a le Atua i le taua o mea e le tatau ona i ai i taimi ta te tatalo ai i so o se mea, so o se mea. Ae fai mai, a sisii ou lima i le Atua i talosaga, aua lava ne i ai le ita i lou loto ma le mea e ta'o o le femicide. A, aua lava ne i ai le mea e ta'o o le wrath, a o le doubt ia le upu lea e aumai i le femicide, po o le fetuia'i, po o le lē faamagalo o le tasi i le tasi. A lea tatou te iloa, o aiaiga taua lena e tatau ona i le loto o le tagata e approach le Atua Paia. E ao ona mamā lima, leaga lea ua tatou aea le mauga o Ieova. E ao lava ona le i ai le ita ia ita i o ta loto. E ao lava ona le i ai le femisaʻi i o ta loto. A o le isi mea e faapena ona vaivai ai le tatalo a le isi, lea ua taua i Amose, ua vaivai ona lima. Ae fai mai, ua faapena ona fetagofi atu Huro ma Arona, ma faapena ona aumai Mose ma faatietie i luga o le alā. O le mea e mausali ai lana nofo. O le mea e mausali ai lona tua. A o le vaega foi lea ua taua, na o la fetagofi lima o Mose e tofu i laua ma le itu, ma sisii i luga lima o Mose. Ua iloa le mea na tupu, na faapena ona toe maua e Isaraelu le malosi iā Iosua ma le autau, ma toe faapena ai loa ona faaumatia Amaleka i le aso lea ma manumaloina le taua. Uso e iā Keriso a i ai se mea e faamalosi auina le tagata ua faavaivai i talosaga o le isi tagata. Tatou te lagolago, tatou te fautua, tatou te tutū faatasi i le faatuatua, tatou te faamafanafana, tatou te apoapoai, tatou te tutū faatasi i talosaga ina ia faapena ona galue le Atua. E le o le tali atoa o le taua ina ia manumalo la i le alo i o i le mea la e i ai le pelu a Iosua ma le autau. O le tali o le taua ma le manumaloina o le taua, na faamoemoe uma iā Mose ma Huro ma Arona i la latou tatalo a o i ai i luga o le mauga. A i ai se isi mea e moomia e taua i le taua faaleagaga lea ta te folau ai faatasi ma Iosua, le kapeteni o le autau a le Atua, tatou te moomia le pelu, tatou te moomia le malamalama o agavaa ma le tomai ma le iloa, experiences i le savaliga ma le Atua. It is needed very much, but o le kulimi i luga o le keke, o le talosaga. O le auga o aute lena e aua nei misi i le taua faaleagaga, unless prayer is offered by faith and trusting God and believing the Lord and resting our hopes in Jesus, we will never gain grounds in our journey with the Lord. Lea la e taua ia i tatou le mea na faia e Huro ma Arona i le aso iā Mose. Aisea? Leaga o lo o tau le taua faaleagaga. O lo o tau i tatou i le taua o lo o tu i ta, le Atua mo i tatou. O lo o i ai le Atua i le autau ma Iosua. O lo o i ai le Atua i i faatasi ma Mose ma Huro ma Arona. O le matautia lea o le Atua, a faailoa lona mana, e faailoa le Atua. Taimi uma e faailoa ai le mana o le Atua, e faailoa le paia o le Atua i le mea e galueaiina ai lona mana. Haleluia! O le mea i galueaiina ai le mana o le Atua, e faailoa ai foi le mamalu o le Atua. Lea la na vaaia i le aso lea. Fai mai ina ua manumalo le taua i le aso lea, fai mai le upu a le Atua, ona atiae lea e Mose le fata i le Atua. A i ai se isi mea e faamautu ai le ola manumalo o le tagata ina ua fasiotia le tagata tuai ma faasatauro le tagata tuai ma tineia galuega a le tino ma faapena ona amo lou satauro ma e mulimuli atu iā Iesu, o le fata. It is your life of worship. It is your praise and worship to the Lord. E faapena ona maintain ai. Leitioa sao lelei ia le upu na e faaaoga e Paulo i le Roma e 12. Ina ua faapena ona ofo faataulaga ola le tino o le tagata, ia paia ma malie ma mu i luma o le Atua. That is praise and worship. Ona ma, ona mafai ai lea ona sustain le tagata i lona tino lea o le malumalu o le Agaga Paia i le ola manumalo i le savaliga faatasi ma Keriso. O le a faapena ona e tumau i le ola manumalo. O le a e tumau i le faatuatua. O le a e tumau i le ola faapaiaina, o le a e tumau i le savali la i le agaga. O le a e le faia ai tuuinanuga o le tino e tai pei o le upu a Paulo ia Kalatia. A o lea la e sao ai lelei upu a le aposetolo o Paulo i le tusi o Kalatia, na ona ou pai ai i nai vaega ia ua uma ona faasaoloto ai tatou e Keriso. I le mataupu e muamua o le Kalatia o lona fuaiupu e 4, fai mai, O le na foaina mai o ia e ia ona o a tatou agasala, ina ia laveai mai o ia ia i tatou a i le olaga leaga ua i ai nei, e tusa ma le finagalo o le Atua o lo tatou lava Tama. The cross and the work of Jesus set us free from this evil age, le augatupulaga lea i tatou, le augatupulaga leaga, evil age. A o lea foi la e taua le mataupu e 2 o lona fuaiupu e 19. 2 o lona fuaiupu e 19. Fai mai le Afioga a le Atua, Auā o a'u na ou oti la le Tulafono e ala i le tula, tulafoaina ia ou ola i la i le Atua. Haleluia! Tulafono e taula agai galuega a le tino, leaga o le faapupulaga lena o le Tulafono lea e faamamafa e Paulo i i ia Kalatia atoa ai foi le tusi o Roma, na faamamafa e Paulo o galuega a le tino ae faapena ona faaaoga ai le Tulafono e lafi mai ai i tua le tagata o lo o ola i le tino. A o lea la e fai mai, ua faasaoloto mai foi tatou e Iesu i le taulaga lea i luga i Kolokota. A o lea foi la e taua i le fuaiupu e 20, fai mai, Ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso, ou te lē toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le Alo o le Atua o le na, na alofa mai ia te au ma foaina mai e ia o ia mo au. Haleluia! Aumai foi laia lea e le Kalatia e 5, a o lona fuaiupu e 24. Fai mai le fuaiupu e 24, Kalatia e 5. A o e o iā Keriso, ua faasautauroina e i latou le tino ma ona manao ma ona tuuinanau. O le a le uiga o le upu na e faaaoga e Paulo i ina? O le tagata ua faaolaina, na te mafaia ona faasataulo ma fasiotia le tagata lea e taua o le Amaleka, le natura agasala lea. E le, lona uiga e tau mai ai, o le tagata i fafo ma Keriso, na te le mafaia. Leaga e le o matala mai le faitotoa ma le malosiaga e mafai ai ona ia faasataulo le tagata tuai, faasataulo le Amaleka lea, na o le tagata ua talia le Alo, na o le tagata ua talia Keriso, na o le tagata ua talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lona olaga. A o lea la e taua ia i tatou, ina ua faapena ona, pei ona ou taua i le taimi ua sola, lea e faapena ona aumai le faamamafa a le aposetolo i le taua faaleagaga lea i i le mataupu e 7, fai mai le mataupu e 7 o le Roma, fuaiupu e 17, O lenei, e le o a'u e toe faia lea mea, a o le agasala o lo o nofo i totonu ia te a'u. Ua e vaai e? O le uiga o le tala a Paulo e le o a'u lea e faia lea mea, a o le agasala o lo o nofo i totonu ia te a'u. E le o a'u, o a'u la e refer i ai Paulo, o le agaga o le tagata fou. It was his spirit. A o ai lea e faapogai ai ona fai le agasala lea e le tagata faaolaina? O le agasala, o le natura agasala. A faaaogaina le tatou mataupu, o le Amaleka lea e faalavelave. Ae fai mai lea o le fuaiupu e 8, Auā ua ou iloa e leai se mea lelei ua nofo i totonu ia te au, o lou tino lea. E le o fai mai la o le tino lea, body. Fai mai, o le natura agasala lea, the sinful nature, Le Amaleka lea, lea ou te fai atu ai, e leai lava ma se mea lelei i totonu o le natura lea, lona uiga, na o le leaga lea i totonu o le natura lea. E faasagatau, e tetee, e le agree lava. Mea tonu lava lea e ala ai ona le fia tatalo le isi i le taimi e tatau ona tatalo ai. Mea tonu lava lea e le fia faitau Tusi Paia ai le isi i le taimi e tatau ona faitau ai le Tusi Paia. Mea tonu lava lea e le fia talaina ai e le isi tagata faaolaina Keriso pe a oo i le taimi ua tatau ona talai ai Keriso. Why? Sinful nature. O le Amaleka. Fai ma faalavelave, fai ma puniala i le mea e fia faaaoga ai oe e le Atua, ma le mea e fia faamalosia ai oe e le Atua, ma le mea e fia faailoa ai le mamalu o le Atua, a o lea e taumafai Amaleka e punitia le ala. Lea la e taua, ave pea lau viiga i le Atua, tatalo pea oe i le Atua, tau pea oe e faaaoga le pelu. A o lea fai mai ia le Esoto pe a faaiuiu tatou i le tatou faasoa i lenei afiafi, i le Esoto na e 17, fai mai, na faaigoa ai e Mose le Atua Jehovah my banner, Ieova Nese, a, o Ieova o lo'u tagavai, the Lord my banner. A i ai se mea e faapena ona toe faamalosia ai le autau a Keriso, mai le ola tatalo, ma le upu a le Atua, ma talaiga, ma le amio Atua, ma le ola faapaiaina, ma le mata'u i le Atua, ma le alofa i le Atua, o le ola foai i le Atua, o le ola faiviiga i le Atua, ma le tele uma o mea o lo o lau e le upu a le Atua e tatau ona fai e le tagata o le Atua. A i ai se mea, ia e iloa le tagavai lea o Ieova Nese. O le tagavai, it is a picture of the standard. O le faatulagana ua faapena ona faataatia e le Atua, fua uma mea ia te Ia. Taulai le vaai ia te Ia. Draw mea uma mai ia te Ia e te moomia e sustain ai oe i le savaliga. Depend on the Lord. Thirst unto the Lord. Tai pei a ona galala o le aila i le Salamo e 42, mo vai e faapena ona faamalieina ai lona manao. Hallelujah. Let us thirst after the Lord. Lea la e sao ai upu a Iesu fai mai, amuia le tagata e galala mo le amiotonu. Blessed is he who thirsts after righteousness, for he shall be filled. Hallelujah. Ua e moomia ona faatumu oe i le afiafi lenei. Ia e manatua Ieova Nese, o ia lea o le ta tagavai e fua i ai le ta vaai, fua i ai le ta savali, a e lagona foi le vaivai, tai pei o Iosua ma lana autau i le aso fai mai, na toe tepa Iosua i le mauga i le o lo o sisii ona lima, le tagavai a le Atua, Ieova Nese, ona toe faamalosia lea o Iosua ma le autau. Ua iloa taimi uma ta te lagona ai le vaivai, ae o ta liliu iā Ieova Nese, e na te toe faafou lo ta malosi tai pei o le aeto. Na te toe aumai manatu lelei, na te toe faalototele iā i tāua, na te toe faapena ona aumai le faauuga ma le mana ma le malosi te moomia e te tau manumalo ma e tumau i le manumalo, e folau i le ola manumalo. Hallelujah. If you know the standard that is set by God in place for us, the believers, the church, the people of God. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Le upu lena a le Atua. Tama faafetai mo lau upu i lenei po. E ui e le i uma le tele o vaega taua ae tatalo faalautele e lou Agaga Paia, faamatala loto, faapupula ma faafeiloai se manaoga. A i ai se ua sauni e talia oe Iesu ina ua taulai lana vaai ia te oe Ieova Nese, O Ieova o lou tagavai tai pei o Mose ma Iosua ma le autau, o ia na te aumaia le manumalo i so o se tagata. Talo, faapena ona i ai lau faamagaloga, i ai lau faamalologa, i ai lau faaolataga, ma le galue atu ma le galue ifo o lou Agaga Paia ina ia faataunuu lou finagalo Tama. Faamanuia Isaraelu i lenei po, faaola, faapupula ia i lou filemu ia Ierusalema. Le taua o lo o fou ma faapena ona molimauina i le va o Iran ma Amerika ma Isaraelu ma Malo e faasagatau iā Iakopo. Tatalo ia faaleaogaina ia le taumafaiga a le fili ma ana au ma i latou o faalapotopotoga ma le faigamalo a le Ayatollah o lo o faapena ona faaseseina le toatele o tagata. Talo ia laveai lou nuu o Isaraelu ma faaola i ou tagata avatu le filemu i o latou loto. Lou manuia i luga iā Samoa ma le Ekalesia a le Atua, le viiga e tumau ia te oe le Tama, ona o Iesu. Amen. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi, manuia foi faigamalologa ma le tapena atu ai mo le Aso Sa o muamua a taeao, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Osana i mea aupito a luga, Ua manumalo le leona o Saiuta. Oh, Osana i mea aupito a luga, Ua manumalo le leona o Saiuta. Oh, le leo mai le lagi i luga. Oh, le leo mai le lagi i luga. O le leo le leona o sa o Iuta, o lona malosi matautia. O le leo le manumalo sa o lotoga, ua ufa lonoina ma ua ola gona, talili malosi o le tagi o le leona. Osana i mea aupito a luga, ua manumalo le leona o Saiuta. Osana i mea aupito a luga, ua manumalo le leona o Saiuta. Oh, le leo mai le lagi i luga. Oh, le leo mai le lagi i luga. Oh, le leo le leona o sa o Iuta, o lona malosi matautia. O le leo le manumalo sa o lotoga, ua ufa lonoina ma ua ola gona, talili malosi o le tagi o le leona. Oh, le leo mai le lagi i luga. Oh, le leo mai le lagi i luga. O le leo le leona o sa o Iuta, o lona malosi matautia. O le leo le manumalo sa o lotoga, ua ufa lonoina.